بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki trouv enn lemal, alor, si li kapav aret li avek so lame, sinon, si li pa kapav, avek so parol, si li pa kapav, avek so leker. E sa se pli tipti degre dan iman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so parol, ensi ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn nou, "تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر", zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Azordi, frer an Islam, dan sa zour de Jummah, sitan ena kiksoz a koze, e trwa tem ki sipoze, vedir, koze dan Jummah. Me nou ena enn sel Jummah, alor nou pou tous lor sa trwa tem ki tre diferan, me tre inportan. Parski azordi, frer an Islam, sa khoutba la, khutbatul Jummah, se enn mwayin pou edik lamas e pou inform lamas e pou met lamas an gard. Toudabor, premie pwin ki nou ti anvi koze azordi, li pou enn Jummah ase diferan, parski trwa tem dan Jummah ki telman diferan. Premie tem, li pe vinn enn irzans parski dimoun, vedir, depi yer, inn rant dan enn konfizion. Depi yer, inn rant dan enn konfizion. Alor, dan sa konfizion la, dimoun pe reazir. Me sa ki nou pa pe konpran, nou, kan nou pe reazir dan sa konfizion, nou pe riske bann kiksoz ki tre grav. Ki sa kiksoz ki nou pe koze la, se laparision lalinn, vizibilite lalinn. Alor, depi yer, an sirkilasion, lor WhatsApp, enn zouti ki, parey kouma dan nou langaz, kan ou donn zako enn lam, nou pe vinn dan enn sitiasion parey. Finalman, ou pa kone kouma servi li, ki fer ar li, ou trouv enn dimoun, vedir, bann dimoun servi sa, finalman, fer plis ditor parfwa ki fer dibien. An sirkilasion, foto lalinn, video lalinn. Inn trouv lalinn dan lesid, inn trouv lalinn dan lenor, et cetera. Alor, sa ki nou pa pe konpran, nou, enn dimoun, li'nn gagn sa depi enn, li'nn gagn sa depi lot, li pe mete, pe mete mem. Alafin, parey kom touzour dan Lil Moris, nou fini fer enn zafer, depi so gouvernman koumsa, ziska so ti dimoun koumsa. Li fini fer enn zafer, apre li grat so latet. Li bon la? Apre sa ki li rann li kont. Sa se tipik Morisien sa. Li fini fer enn zafer, aster li pe panse. Parey li fini fer enn flyover, aster li pe kalkile. Si bizin met sa la. Aster li rekraze, li fer enn lot. Me mizilman pa fonksionn koumsa sa. Avan nou fer enn aksion, avan nou tir enn kiksoz dan nou parol, dan nou labous, avan nou fer enn aksion, nou bizin mezir so konsekans. Nou bizin gete Eski sa kiksoz ki nou pe fer la oubien ki nou pe dir la, ena bann kiksoz pozitif ladan? Si ena kiksoz pozitif, eski li pou pli, vedir profitab ki so lefe negatif? Lerla ki nou kapav kone eski nou dir li, nou pa dir li. Sa Lislam ki montre nou sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba finn vinn ver li, finn dir li, be bann munafik bizin touy zot, parski bann lennmi alinteryer de Lislam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konn zot par zot nom, konn zot idantite. Me selman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn mezir konsekans de sa aksion la. Bizin touy zot? Wi. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe montre sa se lennmi alinteryer sa. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, non, li'nn mezir, li'nn pez le pour, le kont. Li dir non, akhsha an yuqalu inna Muhammadan qatala ashaba. Mo per atansion dimoun, si mo al fer sa aksion ki legal, ki zistifie, ena bann espion alinteryer, ena bann ki pe rod detrir Lislam alinteryer, si mo fer sa, bann andeor pou gagn linpresion ki mo pe touy mo prop dimoun. Alor, sa se konsekans ki li vinn pli grav. So konsekans li kapav vinn dezastrez pou lakominote. Li pa'nn fer li. Koumsa, ena boukou bann ka dan hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li aksepte res trankil, li pa reazir, parski si li reazir pou enn kiksoz de bon, li pou amenn 10 kiksoz de mal, 10 kiksoz de move. Alor li pa fer li. Sa lansegnman la, nou ti bizin met sa dan nou, inkilke sa dan nou, pou ki nou pa fer dezord. Sa ki'nn arive, dimoun anbale, parski tou dimoun, petet ena bann eksepsion, ti anvi, zordi mem Bakri, zordi mem Eid. Bizin Eid zordi. Kifer bizin Eid zordi? Li gagn konze. Li gagn konze. Li eksite pou zordi Eid. Savedir la, kouma inn trouv lalinn la, pe inport ki sipa, enn dimoun pe koz manti, enn dimoun pe dir pe koz anplis, pe koz anmwins, alor fann sa partou. Ki arive? Ibadat baz lor lintansion sa. Enn ibadat baz lor lintansion. Lintansion ki vedir? Vedir ki mo ena enn pozision, vedir konfirme. Mo ferm dan mo desizion, sa se lintansion. Mo ferm dan enn kiksoz, pou fer enn kiksoz, sa se lintansion. Kan ena doutans, li nepli lintansion. Kan ena ezitasion, li nepli lintansion lerla. Bizin ena enn fermte dan desizion pou fer kelke soz. Se pou sa ke kan nou pe gard roza, lematin avan Fajar, mo bizin pran enn desizion final, mo pou garde, mo pa pou garde. Li bizin ferm sa desizion, sa desizion ki mo pe pran pou gard roza, li bizin ferm. Be ki'nn arive? Depi yer, enn ta zistwar koumsa pe sirkile lor WhatsApp, par bann jahil, par bann inbesil, alor ki arive, boukou bann pli ignoran, zot dan enn, vedir konfizion. Garde pa garde? Zordi Eid pa Eid? Li'nn garde avek doutans. So roza konte, so roza napa konte. Ala konsekans jahil kan diriz lakominote. Kan ou les bann jahil pran larenn de lakominote, ou pou al lor resif, mo frer, ou pou al dan lanfer. Inna Allaha la yantazi'ul ilma intiza'an. Inna Allaha la yantazi'ul ilma intiza'an. Allah li pa aras sa konesans sibitman li. Walakin bi qabdil ulama. Me atraver lamor de bann ulama. Fayattakhidhun nasa ru'usan juhala. Dimoun pran bann jahil, bann inbesil kom lider, fadallu wa adallu. E answit, zot egar zotmem e zot egar lakominote. Pe ariv nou sa, pa par pa, bout par bout, pe ariv sa, sa profesi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So parol vivan dan sa ki li finn dir, kan ou trouv sa manifeste bout an bout. Kan jahil, li pran latet sa ummat. Kan jahil met lapo savan lor zot, zot pran lalwa Islam dan zot lame, ki Allah pa'nn donn zot drwa. Ma lam ya'zan bihillah. Personn sa ki Allah pa'nn donn zot ledrwa legal, moral, pou pran, pou koz lor nom Lislam, kan jahil koz lor nom Lislam, li fer ditor. Pena plis ditor ki dibien, non. Pena mem dibien. Ena zis dezas, ena zis katastrof kan jahil, li pran de lavan pou li koz lor nom Lislam. Alor vwala, frer an Islam, si enn dimoun li'nn gard roza apepre, li pa pe kone. Mo garde, mo pa garde. Be mo seye, mo enn kout pa kone, pa pe sir. Be ou roza napa konte. Parski lintansion, se enn desizion ferm. Ou konpran konsekans, ou bizin toultan kan ou bouz enn zafer, kan ou fer enn kiksoz dan din, demande. Demann selwi ki exper dan le domenn. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Demann selwi ki ena lakonesans Koran ek Sunna, kan ou napa kone, napa reazir lor al-qil wal-qal. Apel sa al-qil wal-qal. Tann dir, tann dir, pe dir. Dan Lislam, Allah inn fer haram. إن الله كره لكم ثلاثا. Allah finn ena degou pou zot konsernan trwa kiksoz. Parmi ladan, al-qil wal-qal. Tann dir. Ou bizin konfirm enn kiksoz avan ou reazir. Ou napa bouz lor bann kiksoz ki indesi. Ou napa reazir lor enn kiksoz ki napa konfirme. Li inportan, frer an Islam, ki apartir zordi, malgre tou lemal ki finn fer, tou letor ki finn koze, par liresponsabilite bann inbesil, par bann liresponsabilite bann dimoun ki pe pran bann pos ki napa pou zot. Alor, inn ariv ler, frer an Islam, kan ou pou fer enn zafer dan larelizion, napa al get jahil, al get bann exper dan domenn. Zordi, par lagras d'Allah, ena bann dimoun ki ena lakonpetans, zot inn etidie, pa 2 zan, hein. Pa pe koz de 2 zan, 3 zan la, non. Nou pa pe koz bann ti zanfan ki fek aprann, pe panse zot vinn alim. Zordi, nou pe gagn problem extra grav dan Lil Moris. Ena, malgre sa, alhamdulillah. Ena bann dimoun ki ena dezane lexperyans, finn fer dezane letid, ena dezane lexperyans, e pardesi sa, zot inb. Kan zot napa kone, zot kontakte bann oulama ki pli kone ki zot aletranze, pou zot kapav, vedir, dir ou enn parol pou zot pa rant dan lanfer akoz presipitasion. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ena trwa kalite dimoun, trwa kalite savan ki donn fatwa, trwa kalite ziz, de pou dan lanfer, ladan enn pou dan paradi. Ki sa de dimoun ki pou dan lanfer la? Sa de dimoun la, li ena bann atribi, nimero 1, enn ladan, li koz din par lignorans. Li ti panse koumsa. Linn dir li. Linn egar tou dimoun. Li ti panse bizin fer sa. Linn fer li. Ala tou dimoun azordi pe soufer. Li ti panse. Li pou rant dan lanfer akoz sa. Parski, kan li ti panse, linn koz kiksoz ki napa ena, ou'nn met sarz lor Allah. Ou'nn met sarz lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ki ou pou pran, bann jannat? Alor sa se premie bann dimoun, bann dimoun ki pe pran responsabilite ki Allah zame inn donn li. Li pe koz, zot pe koz lor Lislam san konesans, zot pe koz Lislam par lignorans, zot bizin prepar zot plas dan lanfer. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bann savan, bann ziz, bann dimoun ki ziz par so pasion. Ziz par pasion, ki ete? Ou les ou gide par bann kiksoz ki pena nanye a fer ek din. Li gide avek vanzans. Alor, vanzans pou X, Y, Z, fer li pran pozision dan din. Fristrasion. So fristrasion vizavi sannla, li pa'nn gagn travay. Savedir zame, sa bay la, kan pou dir kiksoz, zame li pou bon li. Sa lekol la, kan li pou dir kiksoz, zame li pou bon, ki fer, parski li ti fer aplikasion, li pa'nn gagne. Savedir li pou vinn anti kiksoz la, li. Fristrasion. Zalouzi. Bann dimoun, ena bann dimoun, zot les lazalouzi, vedir trouble zot vizion, zot desizion. Li zalou. Li zalou X, X. To'nn asize lor to kat zorey pandan 20 an, to'nn kontant avek to sertifika 2 zan. Kan to kamarad inn aprann pandan 20 an ankor, to pena pou zalou sa. To zalou fer twa, fer li pas pou enn inbesil. To zalou fer twa, fer li pas pou enn rigolo, pou dimoun pa pran so parol. Sa bann dimoun la prepar zot plas dan lanfer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, de ziz pou dan lanfer, enn pou dan paradi. Selwi ki les li inflianse par so pasion, li dir parol par so pasion, e enn ki koz par lignorans. Kisannla pou rant dan paradi? Selwi ki ziz avek sinserite e li ziz a la limier di Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li inportan ki oulamas ki dikte kiksoz. Oulamas ki bizin amenn bann dimoun ver le drwa semin. Si oumem ou toler sa bann laryaz ki pe vinn a latet de lakominote ki zot napa merite, se oumem ki an tor, parski mwa oumem ki toler zot. Oumem ki fer boukou zot al panse vreman zot savan. Oumem ki fer zot vinn pans sa kiksoz la. Oumem ki al fer zot krwar ki zot lider. Oumem, ou bizin get bien, tansion, sertin bann jahil pe ris lakominote. Enn dimoun 10 dimoun, 400 dimoun, pou ris 300 000 inosan dan presipis lanfer. Dan lanfer dounia, e apre axirat nou pa kone ki pou gagne. Fer atansion, sa se enn kiksoz ki tre danzere. Tre inportan, frer, nou napa reazir lor lignorans oubien tann dir. Kan ou tann bann kiksoz parey, li ou devwar kontakte sertin bann dimoun. Par imilite, ou pa kapav dir kisannla savan. Taler bann la pou koumans tir pamfle lor ou, pe dir ou savan. Ou trouve ou dan enn sitiasion anbigi, ena bann dimoun konpetan. Me selman kan ou mansionn enn, de, trwa, kat, ena 10 ou pa'nn mansionn so nom. Me enn lot problem pou vini aster. Enn lot problem, pe rod monopolize. Me ou, ou ase adilt, ou ase ena lintelizans pou konpran ki enn dimoun ki'nn aprann 2 an, 3 an, li napa gagn drwa koz lor nom Lislam. Li bizin zis donn ti leson. Li bizin zis fer enn ti explikasion. Li napa gagn drwa koz lor Lislam, li 3 an, 4 an, li'nn aprann. Li napa konn nanye, li konn zis bann zafer de baz. Li bizin res alaryer dan lonb, fer enn de trwa ti travay, napa pran responsabilite oumat. Li lozik sa parol. Parski zordi ena dan internasional e isi, ena bann relasion, ena bann kontak, ena bann dimoun zot ase ena limilite, kan zot napa kone, zot lev telefonn, zot dir, "Sheikh, be tel kiksoz mo pa pe kone, ki ou panse lor la ou?" Par kont, sa bann ti trwa kar ki'nn aprann 2 an, 3 an, nou pa pe zeneralize, nou pa pe dir tou, me ena enn bon parti parmi zot, zot, zot fini vinn savan avek 3. Lontan ou difisil pou konpran sa, aster ou al realiz. Kan ou trouv ditor ki sertin bann demi porsion fer dan lakominote, ou dir, be bizin, inn ariv ler pou koz sa, pou zot napa fer plis ditor ankor dan lakominote. Alor donk, selwi ki finn gard roza apepre, li pa kone zordi Eid pa Eid, li bizin revwar so roza, li bizin regard sa roza la. Selwi ki'nn garde san okenn lintansion fer, li pa pe kone. Roza zordi, Eid zordi. Me pou garde an tan prekosion, be li bizin regard so roza, li pa'nn gard roza Ramadan la. Ki li'nn fer la? Li bizin get bien, vedir ki li pa swa Ramadan, swa pa Ramadan. Kouma li pou konn sa? Kontakte bann oulama, kontakte bann ki ena konesans, me li napa, vedir, presipite al fer enn aksion dan doutans. Mo pe fer Allahu Akbar, mo pa kone Zohar, Asar la. Me ou pa gagn namaz, parski ou pa'nn fixe lor ou desizion. Ou pe konpran li aster? Ou'nn vini, ou'nn dormi. Ou'nn rant dan masjid, ou'nn fini, ou'nn leve, ou pa pe kone. Zohar la, Asar la. Allahu Akbar, me pa kone. Si Zohar, Zohar, Asar, Asar. Pa konte sa namaz la. Parski ou pa'nn fix lor ou desizion. Savedir, li mem parey, si ou pe gard roza, ou pa kone. Eid zordi, roza zordi. Tann dir Eid, tann dir enn trou lalinn, pa kone, be mwa, mo gard safe side. Pa konte sa. Alor donk, pran ou prekosion, ala konsekans, kan, vedir presipite ekout tou bann idio, ala konsekans ki ariv lakominote. Sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz, frer an Islam, boukou dimoun, parski nou ena enn persepsion ki lalinn, kouma trouv lalinn, enn pwin se tou. Si nou trouv lalinn, gard roza, si nou trouv lalinn pa, sa se enn parti de sa realite, sa kiksoz la. Li pa koumsa sa. Li pa koumsa sa. Demi porsion ki pou explik ou koumsa, papa o. Arete avek bann dimoun ki napa pena konesans, mo frer. Mo pa pe dir ou par sa, vedir vinn ekout mwa, mwa, hein. Mo pa anvi dimoun vinn tap mo laport gramatin tanto, mwa. Pa vedir ki vedir, kan mo dir sa, bizin vinn kot mwa, vinn met reling, non, non. Dayer, mo pa pran kas, mwa. Pou vini, pou dir kouma pou ranpli mo pos, kouma ena enn ta marsan roukia, enn ta marsan, enn sort kalite marsan ena dan de. Me selman mo pe dir ou, pran ou prekosion, napa rant dan sa piez. Get bien. Alor, zordi, inn trouv lalinn. Savedir inn trouv lalinn? Non, ou kapav trouv lalinn, me selman pena roza. Dan Lislam, li kler koumsa. Ou kapav vinn trouv lalinn. Enn dimoun inn vinn trouv lalinn, enn madam inn vini ek so jeans, t-shirt, mo'nn trouv lalinn. Me pa konte sa. Ou li inn trouv, li pe koz manti? Non, li pe koz vre, li. Me selman pa konte sa lalinn la. Pa konte. Enn bay inn vini, li fer sink fwa namaz, li pena labarb. Bay, mo'nn trouv lalinn, ashhadu an la ilaha illallah, mo'nn trouv lalinn. Napa konte. Li napa konte, so lalinn pa konte. Eski li pe koz manti? Non, li pe koz vre. Lalwa, li bizin gard roza. Li, li bizin gard roza. Me eski sa roza la, sa temwagnaz la, li aplikab lor oumat? Li napa aplikab lor oumat. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn kondision ki temwin la bizin enn temwin adl. Adl vedir ki li bizin satisfer bann regleman dapre Lislam. Parmi ladan, li bizin ena labarb. Trouve? Pena mazhab la, pa pe koz mazhab nanye la. Pe koz saki konfirme dan tou mazhab. Pe konpran? Parey koumsa mem, konbien dimoun? Enn, de. Nou, isi nou dan enn pei kot ena 95 poursan Hanafi. 95 poursan Hanafi, enn bay, mwa ek mo fami, mo'nn trouve, gete, intel, Juma Mosque pe koz manti, manday, minis inn dir zot dekal ler, tou bann nonsense ki dimoun koze. Pa vedir kan ou pa kontan enn sosiete, sa vedir tou saki dir fos. Fode nou aret avek sa kalite mantalite. Mo kapav pa ena mem lopinion lor enn tel kiksoz, lor tel zafer. Me selman pa vedir ki kan dimoun la, li pe fer enn bon aksion, sa vedir mo bizin sa osi, sa osi mo trouv pa bon, hein? Enn mizilman pa viv koumsa, frer. Alor donk, reglemante par mazhab Hanafi osi, oubien, be zot ki ena sa, ziska zordi Tawhid pa'nn interese pou fer enn moon sighting. Inshallah, biento pou ena li. E san ki pou fer konfli avek sa, nou bizin viv dan linite. Nou redir, linite pa vedir soutir lemal. Mo viv ar twa, ini ar twa, me selman kan to fer erer, mo dir twa. Ena problem lor la? Ena problem lor la. Nou pa gagn drwa, vedir kas sa kominote bout bout. Alor, isi, ena enn regleman, Juma Mosque li swiv mazhab Hanafi, ena bann regleman dan mazhab la. Kan lesiel li kler, 10 dimoun vini, so temwagnaz napa konte. Get lakonesans. Napa al pran, mo redir ou frer, mo frer, bay. Ser, napa presipite kan ou trouv enn dimoun, li pe koz din, sa vedir vinn enn alim. Napa fer sa. Dan mazhab Hanafi, si lesiel pena niaz, de, trwa, kat, sink, 10 dimoun kitfwa kapav vini, dir trouv lalinn, napa aksepte so parol. Fode enn group dimoun, enn lamas dimoun trouv lalinn, parski lesiel kler, kifer 10 dimoun trouv, 10 dimoun trouve, 200 000 dimoun pa trouve? So lopinion sa. Li kapav fonde sa lopinion. Zis ki mo pe fer ou konpran, get lalinn, li pa enn zafer sinp sa. Dan Lislam, nanye pena sinp. Dan Lislam, nanye napa sinp. Me kan ou enn inbesil oubien kan ou enn jahil, oubien ou krwar ou kone, akoz mo pe lir tradiksion Koran, mo ena enn hadis Bukhari an franse, mo fini vinn savan tou kiksoz. Li pa koumsa sa. Ena boukou bann laspe teknik dan Lislam. Ena boukou bann laspe teknik ki jahil la, li fors li pou dir non, pa exist sa. Savedir mwa, kouma mo konn enn tigit arab, kouma mo konn enn tigit tradiksion, savedir mo gagn drwa al fouye konpran. Be ou bizin aprann li bien kan ou metriz lakonesans islamik, lerla ou kapav koze. Ou trouve, mem dan, vedir kler, kan ena enn group dimoun vini, sa savan la, sa mufti la dir, non, mo pa aksepte. 10, non, mo bizin 50. Mo bizin 100. Lerla ki mo konfirm vizibilite lalinn. Sa ki mo pe redir, nou re al ariv a lakonklizion ki lakonesans li dan posesion bann ki'nn aprann, bann ki'nn ekspertiz, enn ekspertiz dan le domenn. Alor, kan ou ena pou gagn, pou demann kiksoz konsernan lakonesans, al avek sa bann dimoun ki finn metriz dan enn fason de parle sertenn kiksoz dan larelizion. Deziem pwin ki inportan, frer an Islam, se ke nou pe viv de zour an zour. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir enn parol, nou pa pou kapav kontradir so parol. Ki Allah inn dir dan Koran? "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Bann Zwif, bann kretien pa pou satisfe ar nou ziska ki nou swiv zot relizion. Sa dan lesans zeneral sa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koze, li koz dan lesans zeneral. Parski ena bann eksepsion mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Koran, ki parfwa arive, ki kapav ena enn bon dimoun, enn group bon dimoun, enn bon parti ki inosan, ki kontan, vedir dibien, ki kontan gidans. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى." Zot pou trouv ena boukou bann kretien sinpatiz avek le krwayan. Parey kouma Najasi ti enn kretien, ti sinpatiz avek le krwayan. Apre li vinn mizilman. Parey kouma ti ena Hirakl, Herkil, dan Rom, kan Abu Sufyan ti al ver li, li ti poz kestion, li ti rekonet, be sa enn profet sa, Muhammad profet sa, sallallahu alayhi wa sallam. Herkil ti rekonet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir enn eksepsion. Alor donk, sa ki inportan, frer an Islam, se ke parfwa arive nou fer bann zafer, la, an zeneral, Zwif, kretien, bann mesan parmi zot, bann satan parmi zot, bann manipilater parmi zot, ena plizier mwayin ke zot kapav fer ou ditor. Nou bizin konpran zafer, enn zafer tre inportan. Selwi ki ena lespri, ena lizie, selwi ki'nn vwayaze, li kone. Selwi ki'nn vwayaze, ki ena lintelizans, li kone ki liberte ki nou zwir dan enn sort, dan enn fason de parle dan Lil Moris, dan lemond, mem pa dan Larabi ena sa kalite liberte la. Mem pa dan Larabi ena sa kalite liberte la. Me selman eski bann manipilater, bann lennmi Allah, zot kontan ki ou pe viv dan liberte koumsa ou? Ou pe panse zot kontan kan ou madam pe sorti avek jilbab, niqab, pe rantre an sekirite? Zot pe kontan ki ou bann zanfan pe sorti lorea? Zot kontan ki ou zakat par milyar, enn parti pe res dan Moris, enn parti pe andeor? Zot pe kontan ki par milyar tou le lane pe sorti pe al dan Larabi Saoudit dan form de hajj? Zot pe kontan ou dimoun ris parmi mousalmann pe ed bann dimoun pov, pe soulaz zot dan zot lapenn, kot zot, zot pe bizin fer kolek, finalman enn dizenn napa gagne? Zot pe kontan? Zot pa pe kontan, zot. Me ki pou fer? Pou lesou? Ki zot pou fer ou? Zot al trouve ki pa bizin fer ou ditou. Les ou mem ras liberte ki ou pe gagne. Les ou mem. Fer tou vilin ou. Bout par bout. Kantite ki nou pe zwir, nou pe kapav, vedir, fer bann travay, nou pe kapav fer dawa avek non-mizilman. Nou pe kapav koz din. Nou pe kapav koze dan masjid. Nou pe kapav, nou madam pe mars ek niqab. Pe rant dan pli plas pli sekirize. Ki plas pli sekirize? Dan biro Premie Minis, ou madam pe rant ek niqab, san fouy li. Faver Allah, pa faver Allah sa? Ki pe al fer la? Pe al fer, pe al rod so hak. Rant dan biro Premie Minis avek niqab an nwar, depi legan, so set, so niqab, so lizie napa paret. Ni fouy li, ni tous li, ni fer li pas enn aparey. Kouma apel sa, mo frer? Apel sa faver Allah. Apel sa faver Allah. Me demin, kan enn salo pou pran enn anzin ki pou fer ditor, li abiy dan sa form la, li rant dan enn plas parey, apartir la, enn bann fini net, arete. Sak betiz ki ou pou fer pou anlev enn fasilite ki'nn donn ou. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Tou maler ki pou vini par to prop lame sa, mo frer. Fodre pa nou zwe ek liberte ki Allah finn donn nou. Nou bizin servi sa liberte pou rapros avek Allah e pou pas le mesaz de Lislam. Me ki nou fer? Nou fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam paret kouma enn barbar. Nou fer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam paret kouma enn aswafe disan. Nou fer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam paret kouma enn dimoun san ker. Nou fer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam paret kouma enn dimoun rankinie. Alor ki toutafe le kontrer, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma ariv sa, hein? Touzour parey kan bann inbesil pran latet de la kominote mousalmann. Me ou les 400 dimoun git 300 000 dimoun, ou res trankil, ou pa reazir, ou pa pran bann desizion ki bizin pran. Bann intelektiel parfwa, ou poz zot mem kestion, zot nek zis kritike vremem. Zame zot trouv bon. Be ena enn ler la, servi to lintelektiel, servi to konesans. To enn dimoun, to enn avoka, to enn mazistra, to enn medsin, to enn inzenier, to pe trouv sitiasion kouma pe dezenere par bann inbesil. Ki to sipoze fer? Aret kritike, desann, pran bann pozision ki Lislam permet pou anpes 400, 200 inbesil fer sa kominote demin pa pou kapav, tou laliberte ki pe ena atraver lemond, tou pou rase ar ou. Ou bizin bouze, frer. Ou bizin pran ou desizion ki bizin fer, fer bann kiksoz dan lalimit, me pa kapav enn group dimoun pran an otaz 300 000 mousalmann. Mo pa'nn donn li lord pou koz lor mo nom, mwa. 300 000 dimoun, pa'nn donn 300 pou koz lor zot nom. Koz lor to nom, pa enn problem. Pa koz lor nom Lislam. To napa reprezant Lislam. Kouma to kapav koz lor nom Lislam? Kouma kapav to pe dir, to pe koz lor nom Lislam, to 10, 15, 20, alor ki 300 000 dir non, nou pa rekonet twa antan ki reprezantan Lislam? Me laspe legal, pou al fight sa kes la legal, pou pran bann pozision ki fer gouvernman reazir, pa kapav toler bann dimoun kontign, enn deryer lot koumsa, zwe avek sa tisi sosial, zwe avek sa bann sansibilite. Lor mimbar, pe koz enn zafer ki pe provok remou par 150 000 reaksion lor YouTube, oubien pe fer bann kiksoz lor sime ki pe provok reaksion internasional, met presion, kraz laskar la. Presion internasional pou pran sanksion kont kisannla? Kont lakominote. Parski kan pe viz sa bann la, pe viz lakominote. Bizin screening zot. Ena sertenn plas pa met zot. Zordi, frer an Islam, ena bann plas sansib, bann pos sansib ki mousalman pa gagn akse. Pa gagn akse. Ena bann pos sansib, lezot kom pou gagne. Premie minis, se toultan enn Indien pou ete, enn kretien pou vinn premie minis. Me laskar la zame pou vini. Parfwa, ou poz ou kestion, eski zot an tor oubien nou, nou an tor? Enn komiser de polis parey, katolik pou vini, indou pou vini. Dan bann gard raprose, boukou bann instans intelizans dan Moris, katolik la pou ladan li, indou la pou ladan li, sinwa la pou ladan li, tamil la li pou ladan li, zwif la li pou ladan li, laskar la li pa pou ladan li. Eski bann la ki pe fer sa ar nou, oubien bann la pe pran prekosion kont bann inbesil parmi nou? Tousala nou bizin reflesi pou ki bizin, wi, mo okouran ki ena enn group intelektiel pe sey reflesi kouma pou reazir, be zot pe tro tarde. Zot pe tro tarde. Allah subhanahu wa ta'ala bizin, vedir, fer nou pran nou prekosion, ki nou pa les, parski nou ena bann frer pe rod zot manze halal. Ena bann dimoun pe travay, pa pe kokin. Zot pe al andeor, pe al sers marsandiz, pou zot kapav travay halal, pou zot tir zot zakat halal, pou zot ed zot frer halal, pou zot pa tal lame ar dimoun, ou pe met labou dan zot manze an se fezan, vedir ki ou pe pas pou lider, oubien, vedir, swadizan ou pe konbat o non de Lislam, ou pe ras bouse manze dan lame sa dimoun la, dan lame sa bann dimoun pov par santenn ki pe gagn benefis ar li, ou pou bril li, li pa pou kapav al fer so travay. Komie ditor nou pou bizin atann ankor pou ki lakominote inn ler pou reazir, biensir dan kad Islam, pou ki nou kone, vedir ki nou anpes sertenn bann tet brile, pou zot napa, vedir, koz ditor lakominote mousalmann? Zot, zot reflesi, zot pran zot responsabilite. Mimbar la zis pou fer anons sa. Zis pou fer rapel. Pou demin, devan Allah, selwi ki'nn koze, li pou tir li nil, kouma bann profet finn fer. Subhanak, Isa alayhis salam dir, pa ti konn nanye mwa. Wa kunta anta ar-raqib alayhim, falamma tawaffaytani kunta ar-raqib alayhim. Kan to'nn anlev mwa, me twa ki ti trouv tou kitsoz, mo pa ti la mwa. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahayni min duni. Eski to'nn dir pran to mama avek twa kom Bondie? Wi, Isa alayhis salam dir, zame mo'nn fer sa. Tan ki mo ti la, mo ti dir zot ador twa. Kan mo pa la, mo pa ti konn nanye mwa. Bann dimoun ki'nn koze, zot pou kapav dir Allah, tan ki mo ti la, mo ti koze mwa. Me selman mo finn gagn zafer avek enn pep ki sourd, enn pep ki parese, enn pep ki fou pa mal, enn pep ki panse toultan li ena enn eritaz, li pou viv dan bien li. Mem ki kantite dezord ki nou pe viv dan bien. Nou pou dir Allah, nou tou pou dir Allah sa ki'nn koze. Me, frer an Islam e ser an Islam, zot bizin pran zot responsabilite. Si 300 000 mousalmann pran zot responsabilite, pena enn inbesil ki pou kapav amenn derout pou sa oummat, oummat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa trankilite la, pa'nn gagn lor pie sa. Inn travay pou sa. Inn travay, bann zenerasion pase inn travay lor la. Inn fer zefor, bann gran dimoun avan inn fer zefor, inn amenn lalit, inn rod nou drwa, inn gagne, inn gagn sekirite, inn gagn privilez. Bann dimoun inn fer loner sa kominote, bann intelektiel, bann gran personalite, inn pran bann pos ki finn donn izzat lakominote. Nou'nn erit sa par zefor de bann ansien, par faver Allah subhanahu wa ta'ala. Zordi nou pe kas bout par bout. Zordi kan rod nou lor sirfas, napena nou. Dan lakour, napena nou. Dan lakour mazistra, res zis bann vie dimoun. Dan bann avoka, zis bann ansien, pena zenes. Dan politik, napena, res enn de. Tou bann elit dan medsinn, ti mousalmann, disparet. Tou bann gran, gran servo inn disparet. Nou ankor pe krwar ki nou bon la, serye la, parski nou manz bef. Get inbesil kouma so rezonnman. Nou manz bef, nou kapav fer nou kiksoz? Bay, per pou zanfan. Kan jahil pou lead ou, ou pou al dan presipis, mo frer. Kan jahil pou lead avek sa bann kalite rezonnman. Dimoun desann, li met linz militer, li krwar li vinn larme. Li krwar li vinn larme. So vant gro, li maf, li pa kapav galoup 100 met, li met enn linz militer, li pe ale la, la, li pe kriye, li larme la, li komando, pa larme, eskiz mwa, fer enn erer. Komando, elit, bere ver. Sa kalite la pou amenn ou kot pou amenn ou, mo frer? Pran prekosion. Allah subhanahu wa ta'ala, alor, ena de kiksoz, ena pas lemesaz, innama anta nadhirun wa bashir. Sa se parol Rasoulillah sallallahu, parol Allah vizavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, me selman ninport kisannla ki lotorite pa dan so lame, li averti. Li donn bon nouvel, e li averti. Samem ki nou pe fer lor sa minbar, li ple a kelkin, li deple a kelkin, laverite, والحق أحق أن يتبع, laverite bizin pli sakre ki nou swiv li. والحق مر, laverite parfwa li amer, dimoun amerde, be ki nou kapav fer, dimoun kontan, alhamdulillah, me tousala segonder, sa ki inportan, se ke bizin fer kelke soz. Selwi ki pou tann sa, sirtou enn lapel avek bann dimoun ki ena matirite lespri, bann intelektiel, bann ki ena din dan zot, e zot ena lakonesans akademik, bann medsin ki ena din, bann inzenier ki ena din, bann dimoun ki intelektiel, ki'nn aprann dan liniversite, ki finn travers lemond, finn vwayaze atraver lemond, zot ena din, zot bizin napa res insansib vizavi sa kelke pwin, sa kelke rapel, zot bizin pran zot responsabilite, me osi bann dimoun ki zot for finansierman, bann ki'nn rent zot kadav, zot inn ariv kot zot inn arive, napa les sa bann inbesil la ras manze, bouse manze dan labous to zanfan. Leve, pran to responsabilite, dan lalimit ki sharia inn permet nou, dan fason ki Islam inn permet nou, al anpes sa lemal, se enn travay sakre ki repoz lor tou enn sakenn, me sirtou lor sa bann dimoun ki ena lakonpetans, larzan, lintelektiel, pou linflians, nou bizin, enn fwa pou tout, met enn frin a sa demagozi ki pe arive dan lakominote mousalmann. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou terminn par enn dernie rapel ki osi inportan, petet pli inportan, frer an Islam, se ke Ramadan pe termine, me selman Ramadan pe ale, Ramadan inn fini, Ramadan pe disparet, Ramadan 2018 pe disparet, li pa pou revini ankor, me selman mo rapel oumem, petet ou'nn bliye, petet ou pe deklar bliye, ki Allah pa disparet li. Parski ena enn ta, li krwar li bliye, li krwar ki Allah inn mor apre Ramadan. Ena krwar ki Allah inn pran konze apre Ramadan, oubien Allah pou bliye li. Non. Lobeisans vizavi Allah, li bizin kontigne. Nou devwar vizavi Allah, li bizin kontigne. Nou commitment ki nou finn pran, langazman ki nou finn pran avek Allah subhanahu wa ta'ala, li res intak. E parmi bann gran langazman ki nou finn fer, se ke nou bizin kontign fer ibadat Allah. Sirtou swalat, nou bizin kontign fer swalat. Pe inport kot nou ete, nou fer swalat. Nou pa an proksimite avek masjid, dan nou lakaz, nou fer swalat. Nou dan laplenn foutbol, nou fer swalat. Nou dan laplaz, nou fer swalat. Nou dan avion, nou fer swalat. Kot nou ete, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Swalat inn preskrir dan bann ler defini. خمس صلوات في اليوم والليلة. Sink swalat pandan le zour e lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir. قد أفلح المؤمنون, le krwayan ki finn fer viktwar, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Bann ki ena imilite dan zot swalat, zot fer sink fwa swalat avek imilite, avek sinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala. Premie kiksoz ki ou pou et kestione le zour di Qiyama konsernan ou swalat. Selwi ki pa'nn konplet so swalat, Allah subhanahu wa ta'ala ena enn fort probabilite pou met li an ran avek Faraon, avek Qaroun, avek Haman. Hadis Bukhari, si ou pa'nn konplet ou swalat, ou riske demin, kan ou leve, ou trouv ou Faraon o kote drwat, Haman kote gos, Saitan par devan, Qaroun par deryer. Alor ou blam oumem si ou pa finn fer swalat. Pena bel zefor sa, frer. Ou'nn fer lexersis, ou'nn fer sa tes pandan enn mwa Ramadan, li tre fasil pou nou fer swalat. Ena benediksion dan swalat, ena trankilite leker dan swalat, ena repo moral dan swalat, ena benediksion dan ou lavi, ena nour vinn dan ou figir, ena trankilite vinn dan ou lakaz, ena lamour ki kre ant misie madam, ena rahmat ki desann lor ou bann zanfan, ena zis dibien dan swalat. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala يأمركم مغفرة منه وفضلا. Allah subhanahu wa ta'ala, li, يعدكم مغفرة منه وفضلا. Li promet nou le pardon e li promet nou so faver. والشيطان يعدكم الفقر. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Si nou tourn ledo nou al ek Saitan le zour de Eid, li pou promet nou lamizer. Nou pou retom dan sa traka. Nou figir pou revinn dir, nou figir pou revinn, kouma dir, nour inn anleve, nwar. Nou pou gagn problem dan nou menaz. Nou zanfan pou vinn enn malediksion pou nou. Nou travay pa pou marse. Mem, vedir, dan tou zafer, nou manze pa pou ena gou. Parski Saitan promet nou lamizer. ويأمركم بالفحشاء. E sa pou amenn ou ver bann kiksoz imoral. Ou pou al tom dan lintere, ou pou al tom dan zina, ou pou al tom dan gambling, ou pou al tom dan malpropte. Kifer? Parski ou pou rod sorti ladan, me pena led Allah, zis shaytan ki pou avek ou. Se sa bann aksion la ki ou pou al fer. Par kont, avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan ou difikilte, ou pou ena pasians. Dan ou lazwa, ou pou ena reteni, ou pou gard ou limit. Dan ou sagrin, ou pou ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ou frayer, ou pou ena lespwar, ou pou ena trankilite di ker, parski Allah subhanahu wa ta'ala pou avek ou par so sipor. Alor donk, frer an Islam, napa kit lakaz Allah. Apre Ramadan, demin, apre Ramadan, se demin, napa kit lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Mem si ou pe kontign fer bann erer, mem si ou ena kit mankman ki ou pe kontign tom ladan ankor, me selman akoz ou prop dibien, napa akoz Allah sa. Allah pa gagn nanye ar ou. Allah pa benefisie nanye avek ou salat. Pou prop dibien, fer sa ou mem plezir. Anmemtan, solider avek lansegnman ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kit avek nou. Trap sa salat ferm, obeir Allah, fer Allah gagn plezir avek ou. Fer Allah gagn plezir avek ou, ki vreman ou finn gagn enn lantrennman extraordiner pandan lemwa de Ramadan, ou pou kontign dan sa semin, inshallah. Se sa mem dua ki nou fer pou nou, pou nou fami, pou nou bann zanfan, dan nou prezans, dan nou labsans, dan kan nou ankor vivan, oubien kan nou finn fini mor, se sa mem ki nou anvi ki nou fami, li gard sa amanat, salat, dan zot lavi sink fwa par zour. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat.